guk, sagih. Hello, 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 hello. Kheih khawh, Zomite, hi lamte khiam uh. Tak kheh Zomi, dam maw? Kimuh loh hong sawt peuhmah ei, khatvei, tuni tak in ah Zomite tawh kimukhawm thei kik dingin ah Topa'n hun pha hong pia ahih manin ah Topa tungah nakpi takin ah lungdam hang ei. An ne khin maw Zomi? Khai le guai, lungdam hang ei, tuni in ah ZPCC media page panin ah khatvei hong muak kik ung ei. Nana share sak un la. Nana hawmsak ziahziah vo. Hehpihna tawh na mai uh na mute sak vo le guai, a pau lote na hehpihna tawh. Hehpihna tawh na mai uh na mute sak un la. Lungdam mahmah ei. I lai a hoih hiam aw le guai, i lai a hoih hia? Na en sak dih vo, i lai a hoih hiam aw? Mipi lam panin a hoih le comment khawng ahi zongin ah maw, khutpi khawng ahi zongin ah nong na pia dih vo. Khutpi khawng nong lak ziahziah dih vo. Hoih maw, hoih maw? A hoih hia? Hoih, hoih. Khai le, tulaitakin ah Zogam sung hi ta le, Kawlgam sung hi ta le, kiteelna di tawh hi ta le, galvai savai hi ta le, thu le la tampi tak om in ah Zogam sungah i lungnuam kei in ah i Zogam a dingin ah kuamah tekin a thungetna phawk ni cih a masa in ah kigen nuam hang in. Pasian hong hehpihna tawh ZPCC Zogam Theater maban zong a kizom toto suak ahih manin ah i Zogam Theater siksan a i kalsuannate Pasian in a lawhcinna hong pia toto in ah Zomi Movement i cih pen min le za deihna le vang le za deihna bek tawh a kiding a kiphutkhia hi het lo in ah i theihsasa om ta leh 2019 KL khawmpi panin ah Zomi mipil misiam, party makaite, minam makaite le biakna makaite, leitung bup a om mipil misiamte kikaihkhopna tungtawna hong piangkhia, hong gahkhia ahi. Tua i Zogam Theater siksan a kikalsuan hi in ah tuni dong tua pen pawlkhat in ah beita hi ahi zongin ah thu le la tampi tak om in ah, pawlpi nawn lo hi, pom nawn lo hi ci a kipanin ahi zongin ah thu le la tampi tak om ta leh tuni in ah Pasian hong hehpihna tawh Zomite dingin ah thuguipi, thumeilet kician tak ahi i Zogam Theater siksan in ah kalsuanna pen, kinusia peuhmah lo le bei peuhmah lo ahi lam tuni in hih lai mun panin ah leitung bup a om Zomite theih dingin ah hong tangko ung. Tua ahih manin ah minam khat in ah movement i neih mah bangin ah policy i neih kul a, tua i policy ahih leh Zogam Theater sungah kicing takin om in ah ni khat ni tak ciangin ah Pasian in hun a sak ciangin ah i tup i sawmna ahi i gam i lei, ei le ei ki-uk zawh nading ahi zongin ah eimau mah in ah i thuneih zawh nading ahi zongin ah, ngaihsutna le geelna le vaihawmna mipil misiamte bawl Zogam Theater ahih manin tuni in hih pen a kinusia thei lo thu, a kimangngilh thei lo ding thu le la le thukhun hoih mahmah, Zomite adingin ah constitution lian ahi nai lo hangin ah, a kicing mahmah, a hoih mahmah, namdang Kawlgam sungah taiyanta tuamtuamten zong thupi hong sakpih mahmah le a hong etteh mahmah, hoih a sak mahmah khat uh i Zogam Theater hi in ah, tua bek tham lo in ah i Zogam sungah Zogam Theater i hawm zawh nading ahi zongin ah khuakim ah i neih zawh kim nading ci-in ah a hawmkhia ding a, a pua ahi Pu Moses Kim Tuang zong in ah a sisan tawh a lei i Zogam Theater ahi lam zong a kuamah tekin ah i phawk ding pen nakpi takin ah thupi hi. Zogam Theater i cih pen sisan tawh kilei ahih manin ah tuni dong bei lo bek tham lo in ah Zomi a om laisiah cikmah hun in ah a bei ngei lo ding thu ahi lam zong tuni in ah nakpi takin ah hih lai mun panin ah hong tangko ung. Thu le la, kim le pam ah thu tuamtuam, la tuamtuam tampi tak hong om kha inteh. Tuni in ah Zogam le Zomi a it peuhmah in ah hih Zogam Chiada pom a, sang a, pangkhawm a i sepkhop ding pen nakpi takin ah thupi ahih manin ah, tuni in ah hong en ding, tuni a hong en khate hi ta leh, hong en lai ding hite hi ta leh, i Zogam Chiada siksan a i kalsuanna ah bangmah nawngkaina thusia lasia om het loin, sepna bawlnate kilawhcing toto bek tham loin ah, Tayenta Mahamei ahih kei leh Alliance tawh i vai lianpite zong limci takin a maban kizom to thei bek tham loin, Zogam Chiada sungah i neih mah bangin ah ZPCC i different department ahi Zogam galkap Eastern zong tuni dong Pasian hong hehpihna tawh a beisa hun sungah zetna tampi tak om ta leh tuni ciang dong Pasian in ah hong kepsak in ah thupha hong pia in hong phungvuhsak in, tu laitak mahmah in zong training bang a kinei hi in ah, i gam i lei i hum zawh i kep zawh nading in ah nakpi takin ah Zogam galkapten zong vaihawmna le geelna nei bek tham loin ah, a thu a la ah, a vui a tang ah a kisam bangin ah mapang in ah tha san mahmah hi cih zong tuni in ah hih lai mun panin ah a thakin ah kigen nuam hang. Tua ahih manin ah kim le pam ah gensiatna kosiatna ahi zongin ah Zogam Chiada le ZPCC dinmun a lunghimawh, a patau kha, numei naupang a lunghiangsak thu le late hangin ah kuamah na lunghiang kei un. Kip takin ah ZPCC Zogam Chiada om hi, ding hi. A sawt loin ah i tup i sawmna Pasian in ah hong tangtunpih ding a, i Zogam Topa in ah thupha hong pia ding hi cih tuni in a masa gen nuam hang in. Minam khat, minam picing khat i suah theih nading in ah a kitangsam penpen policy, kivaipuak zia, thukhun kician i neih loh a phamawh hi in ah, tua pen Zomite in a kinei kingkeng ahih manin ah hampha mahmah hi hang cih tuni in a masa in ah tha kipia nuam hang ei guai. Tua khit ciangin ah tu laitakin ah diakin ah Tedim myone sung, ahih kei leh Tedim khazai sungah gal le sa vai zong thu le la tampi tak om. Tua mah bang mah in ah Zogam sung nawngkaisak nuam, Pawi gal a kipanin ah, SAC a kipanin ah thusia lasia tampi tak om hi ta leh Pasian in ah i Zogam a kem a cing ding in ah hong piak Zogam galkapte zong Pasian hehpihna tawh tuni dong masuan limci takin ah maban zom thei bek tham loin ah training zong kinei in, lunggulhna le geelna le i tup i sawmnate zong maban i tut zawh nading in ah ma kipang tawntung hi cih tuni in ah hih lai mun panin ah thakin ah kigen pha nuam hang ei. Na na share sak un la, na na hawmkhiatsak ziazia vua le guai. In, gam le minam a ding in ah nasem nuam le piakkhiatna tawh pia nuamte zong a beisa i gen mah bangin ah, i Zelle nambatte hi ta leh, i GoFundMe te hi ta leh, pongman takin ah maw, kipia thei tawntung hi. Tua bek tham loin ah ZNV Corp ah zong member fee 100, member lut nading in ah 100 hi in ah, kha sim in ah dollar 20 ei omna gam ciatciat panin ah kilut thei ahih manin ah tua zong a kuamah tekin ah mangngilh kei ni cih hih lai mun panin ah huhna le panpihna, pankhopna, i lunggulhnate pulak phapha hang in. Bangbang ahi zongin ah Zomi movement a pom tinten peuhmah in ah ZPCC tawh kizom in ah na i sep ding nakpi takin ah hong thupi ding hi. Mailam ah policy kician Zogam Chiada siksan a i kalsuanna ah movement limci mahmah a kinei ahih manin ah tua zong a kuamah tekin ah mangngilh kei ni. Tua bek tham loin ah masuan khat ahi zum tuamtuam i honnate zong Pasian hong hehpihna tawh a maban kizom bek tham loin ah alliance tuamtuamte tawh zong holimna ahi zongin ah, meeting te ahi zongin ah, hun zui in ah a kinei den suak in ah i maban pen hong limci to semsem hi cih tuni in ah thakin ah pulak nuam hang in. Kawlgam sungah zong member hong kibehlaplap in ah, bang bai zongin ah Zomi movement a pom tinten ZPCC le Zogam Chiada nasepna mah hong kilunglut in ah, member zong hong kibehlap ziahziah hi cih zong tuni in ah hih lai mun panin ah a thakin ah hong tangko ung in. A diakin ah tuipi gal a om Zomi nu le pa kuamah peuh mapang khawm ni, thasan khawm ni. Pasian hong piaksa pek khat pek nih sum le paite pek khat pek nih tawh i gam i lei a dingin ah mah pangkhawm ni. I theihsa mah bangin ah ei movement pen ahih leh mi pawlkhatte in hong mawhsak mahmah hi. SAC do lo cih a kipan ahi zongin ah thu le la tampi tak om in ah ei pen ahi theih laisiah gal kideih het lo in ah ahi zongin ah i gam i lei pen i hut ding ei tavuan hi. Tua ahih manin ah ei i hut zawh, ei i dal zawh tantan pen i gam i lei a kidal nuam hi. Ahi zongin ah tuate a vui a tang tha le ngal kisam ahih manin ah i thahatna zui in ah tuate a kisem toto, a kibawl toto ding hi a, mailam ah thahat semsem in ah a vui a tang a kipan a mi a sa thaui thatang in ah lawhcing in ah picing to leng in ah tua dungzui in ah i gam i lei pen a sawt lo in ah a kihumbit zo ding, a kikembit zo ding suak ahih manin ah nang le kei pankhopna le nang le kei i thalakna nakpi takin ah kisam ahih manin ah tuni in ah Zomi movement a lunglut khempeuh Zomi hi, ka sisan Zomi hi a kici khempeuh pen mai pankhop hun mahmah ta hi cih tuni in ah gen nuam ing. Social media ah thu le la tampi tak om in cin, ZPCC gensiatna le kosiatna tuamtuamte tawh na buai kei un la, tuni in ah thu le la kicing takin a thei nuamte in ah hih lai-ah ZPCC member a kuamah peuh tungah suakta takin ah kidong thei hi cih zong tuni in ah hih lai mun panin ah mipite tungah hong tangko ung. Tu in ah hun hong zang ding in ah Kawlgam nainganzi ahih kei leh election vai ahi zongin ah Pu Kam Lian zong thugen ding om in ah tua bek tham lo in ah hih lai-ah Zomite in i pahtak mahmah Evan Hau Mung zong tuni in ah kihel thei ahih manin amah zong nakpi takin ah lungdam hang in hun ngah loh kawmkal ah kam khat kam nih thugen thei ding in ah amah zong kihel thei ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang in den ciangin ah amah zong thugenna tomno nei ding in ah zahtakna tawh ciang ni. Tua bek tham lo in ah Women Affair lam panin ah zong Pasian hun pha hong piak a leh mai kal sung lamah live nasia takin ah online panin ah thugenna Women Affair panin ah nasia takin ah hong kinei ding hi cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua bek tham lo in ah department tuamtuam in ah a hun zui in ah thu tangkona hong kinei ding bek tham lo in ah a kizom in ah mai kal sung lamah zong ZPCC makaite in ah hih page mah zang in ah talk show tu laitak Zomite maban ahi zongin ah Kawlgam kiteelna ding tawh kisai ahi zongin ah mabante holimna zong a hun zui in ah hong kinei to den ding ahih manin ah hih hong follow nai lote in ah, i page a follow nai lote in ah na na follow sak un la, like and share zong na na piaksak ziahziah un cih zahtakna tawh kicial phapha ngei. Tu in ah Pu Hau Mung a masa in ah sam ni in ah zahtakna lianpi tawh ama gen nop bangbang le den ciangin ah Pu Kam Lian tawh kidot nop bangbang hong dong ding in ah, hong dotsak ding in ah Pu Hau Mung sam masa ni ei. Pu Hau Mung zahtakna tawh hun hong pia ung ei. Lungdam ei Pu Thawng Zam, Pu Kam Lian gensak ni a den ciangin ah a lem dandan in ah i phawk bangbang in maw kidong zaw leng maw tawh. Aw, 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 ahi ve. Hi ei le Pu Kam Lian, tua ahih leh tu laitak i nang i gen nop Kawlgam nainganzi ahi zongin ah Kawlgam election tawh kisai, kiteelna vai ding tawh kisai ahi zongin ah nang muhna ahi zongin ah ahih kei leh Zomite tungah a kitangsam mahmah thumeilet policy thu ahi zongin ah maw, in i Zomi movement ah thupi na sak mahmah thute gen dia mipi tungah na kigin thute hong genkhia ziahziah dih o le Pu Kam Lian, nang zahtakna tawh hun hong pia ung ei. Na zong om kei in ah tu laitak Kawlgam politics tawh kisai pen galkap kumpite le party te kiteel ding bek gen kei ven maw. Hiang tua sung pan a diakdiak in ah ei kiang pan bang kuang nui dingte kuamah ciah to nai kei ua. Zanin Zangkong zong cian khai le pi tong long ten mawtaw pi tawh khuang tuzam tawh ya zuzana lam awng ngeingai ve sawng bok tawh maw. Tua bel kimu. Tua ciangin ah ei ZCD in bel kiteel vai ngaihsutna kinei lo. A PRCF in lut lo ding ci khin i ciangin ah tua policy tungah kip taka kiding. Tua hi zo. Tua ciangin ah en zong vui phan thei lo ve. Vui phan le zong zadah hi lai ciang maw. koih phot ding. Hong piang bang maw. Ngak hithiat kul ve. Tua Kawlgam sung vai maw. Den zong gen khin ning. Nung Nipi ni 26 ni SNLD te 37 birthday va pai ung ina. Kei tawh Pu Kam Lam Khup, Pu Khai Khai, Pu Zam Thuam, tua ciang Jacob Tung maw. Zong gen khin hangin SNLD bang party dang a kuang lui khat zong kei ung ci mawk ai ve lamdang da. Bang hiam cih leh a makai Sai Nyunt Lwin in kul kei ci ahih ciang leh PRCF in kisang lo ciangin ngaihsutna zong kikoih vet lo hi ci maw. Sian gam myone 32 ah thakhat tua bawl lo ve. Amau bel sum nei takin bawl zo. Ei pen i bawl nading zong Tedim ah la piang lo, Kawl ah la piang lo, a sum a pai la kinei lo. Hih Siante leuleu amau le amau hih zo bilbil maw tua thupi. Tua i phak lohna khat. Tua ciang hong dong thei zel maw e. No na party pan na kua khat in a ZNP a kuang lo hi lo hiam ci. Hi mah ei, ci kul ve maw. Thei ciang. Tua le nang phal maw ci. Phal le phal lo zong hi lo lang dong lo. Dot tak zong sa lo in teh. Pilna la nei lo, bangmah la nei lo, siamna la nei lo. Teek ta mawk hi ciang thupi sa lo hi lo le ka lawmten dot a zong nei lo. Ka cihsan gawp taktak. Ka cihsan gawp ve maw. Amau bel kithumang mahmah thei a lamdang dan. Etteh huai mahmah. Tua nga zong Kawlgam tangthu en leng Siante pen minam picing taktak mah na hi mawk pian. Sawbua ding ngei pen sawbua zong zo lo. Bang ia chip a sen bek hi na. A kikha hi dinmun maw. Tua te pawh a lamdang hi. Tua hi na kitelna vai bang bel a kilunglut khol lo, kikoih phot lo. Tua ci hen ci lo ei gen thiam kei maw. A yang pawlkhat i khan man na bel tua December kha Pyithu Hluttaw hong kitel khin phot leh a kik ding zong bang ci ci tam a ci khawm ven. Zong ei tawh kisai khol kei na. Tua le ei PRCF a lawmten bel picing ai mangin hong taisan a ciang ama tang a sa thu ding khat hong guang un ci na. Tua bel na guang zo nai kei ung numei khat maw. Tua dan teng om bilbial ven. Tua ciangin ah pawlkhat in propaganda kha mawk in ah Zomi party om kei leh Chin ten bup lak ding hi ci. Zong kha thei ve maw. A hiang tu laitaka kitelna i lutna 2008 constitution le hia Naypyidaw a ngah peuh party te makaite thu thu in hong ne tum ding cih bang om thei lo ve. Tua hi na 15 kum zong Chin party a tamzaw in Chin pyine a ngai ve maw. Tua ciang Bogyoke Aung Naing pen wungkyuk pia ci ni. Bangmah lamdang luan nam tuan lo. Tua ciang tua a gengente le a umten zong 2008 constitution takin sim pha lai deuh. E dangten ai thei ding thu hi lo e. Bang hiam cih leh mipi tel 75% thukim phial ta leh 1% ciang galkapten a lungkim kei leh ai thei lo thu hi. Tua lah i gensa mah banga galkapten haivat dei kei leng hi ngei lo ding hi. Tua Chin ten luah ding cih gengen khong pen khat le khat kihemna le thutel lote gen hinte ci, tua mipi in zong ngaihsut ding kisam. A kimu linlian maw. Tua ciangin ah 15 kum lai zong i gen sam ah, Zakhaipi ne ah myone 17 om. Tua lakah ANP te bang Zakhai party ten 23 ngai ve pi ne ah. NLD in guk bek ngah. A yang Naypyidaw pan a Zakhaipi ne wanzi chok le Hlutdaw pen NLD te pe ve la. Ci bang dan in. Ei kiang zong kitelna lut kei lo Pu Mang Hen Dal bang zong ne mi khan wanzi pia ci khong in. Tua pen Chin ten luah mang ni ci khong pata huai lo. A luah hang a thuneihna hong om tuan lo. Naypyidaw te thu thu ding hi. Tua pen mipi mahmah zong numei naupang tel huai sa. Tua ci khat a cia kikhemna maw, tel pha lo a gen maw, a mipi mahmah zong tel zo nai lo hiam ci maw. Mipi in a thak a i phawk ding, i ngaihsut ding kisam sa. A kambup paizia theih lo pin kitelna lutin party thawn ang bangmah tanglam zo lo ding ci bia kithei sitset ding. Tu dang hite leuleu in pen bang hiam a deihna uh kithei zo lo. Tua kitelna i mahmah ciang Dawte Tet Khai pen a mawhna zongin kitelna lut khawng pe nawn lo dih mawk ei. A lamdan dan. Tua tawh kisai in ah CNI cia Kawlte media in ah tu laitak candidate a kilet khan khin MP ding te maw, 68 pen a nunglam thu siang lo ahih manin a kisungsan se hi peuh ci mawk in. Tua lak a kua teng pai mel thei khang in maw. Hih galkapte cih thadah 15 kum, 20 kum nangawn ah zong Kawlgam ah Nancy party UDP hat pia hat dia kithawi ta. NLD zong democracy thuman hi ci kankan napi in a makaipa Kyaw Min pen Sen gam ah Communist Party wani ba nia dangka ta kihui ci khong pau dam in. Kal khat zong sam kei vo. Kitelna pan phiat. A voting card zong thuat khin ta. Tedim bang tua diangdiang Gideon Thawn te pawl, Thang Kang Cing te pawl a min tuang lel nai. Tua lai na piak ua le pe mei ding ci hi zau in. Hihte bangin hih zo hih ngam kan ding hi lai ve tua. NLD kumpi nak tua ci ci mawk leng. Mailam a gen am. A yang kei bang khuasung ka vak ciang Kawlte tawh kiho thei zel in taxi te. Bang ci sa ne ci. A ngah dia bawl sa ven. Ut leng pai a piak ding, ut kei piak lo ding. A pia lote man ding ci lam sam lo ven bang ci thei te ci. Tua bel amau a muhna dan maw. Tua ciang ei kiang bang zong party nga hiam khat a kidem ding hi. Hat ding bel cian kha i suak ve. Amau kumpi party ei dan maw. Tua ciang a galkap sung pan le a mimuante a puak hi mawk hi. Tuate a ngah loh phamawh ding ang bawl ding mai tam na ei heh theih om lo. Tua pen i lungkim kei leh commission te cih complain thei nawn lo cih khat om sak dih lai ve. Tua in tua bel a kitat nai lo ding. Ei liang lawmte kingap in amau thu in cim. Tua dan ciang om bilbial. Tua le tu nai na nai ngan hi a Taiwan sungah Trump Malaysia paina vai pen tampi tak mihing mite a linglawng sak hi. ASEAN gam zong linglawng veve mawk hi. Tua mana Sen kumpi zong ASEAN pan a val ding lau in Korea Trump tawh Myanmar ka kimu hi. Cih bang dan hi na. Hih Trump vaihawm mawk zong Pasian in a zat zong hi thei in cin maw. Aman pen American great again cin ken pen America na Jesu liansak kik ding hi ka ci a thu ka ngaihsak hi. Pasian zia hi inteh. Cih khat om veve maw. Hih pa bel thu gen zong lai la sim lo. Khuadak in gengen in, a gen bangah hih giam mawkin a kilau pian hi. Asiante bangin Sente sang US muanhuai zaw i ci ta ngial mawk hi cabinet. Tua le lamdang dan a tutung bang galkapte embassy nangawn a ciahsak East Timor te bang ASEAN member sang mawk hi ve. Tua khat i ute bel heh peuhmah ven cin maw. A kumpi lam a kisap loh ciang naingan chia i zum a, Kawlten a tun ven cia Pu Hau Khan Sung kah ven maw. Khat ven bel siat teng ka kimu leh hong ko ko la mei, hong sa la mei ci ven. Ko thuneihna zong om tuan kei, gen theih zong om tuan kei, cih bel hong gen ven. Cih bang dan bilbel tawh pai hi. PRCF zan ni om, tuni zong om lai ven, khaikhai te pawh tu. Amau zong tongtat chet cina gen theih om tuan lo. Kam Lam Khup kiangah, Pu Kam Lam Khup kiang, ka u ka thapan vaikhak ei, Kawlgam mailam Jesu Pasian lo ngan thei ken dei teng kiu ka piang ding om kei na ciau ka ci. Piang lo takpi mah khat. Ci bang danin a thupi ah a om sunsun teng kilungsim tuak ding maw. Tua ciang kim le pam pana kikhemkhem khong. Man maw man lo maw ci ei mimal mah man ei suahpih khuak tawh ngaihsut huai hi. Tua zong khat. Tua ciang ei mi leuleu a gen hamna khat ah Kawlte khangluiten Kawl a Zolam kop ci ei zong a Zolam kop nuam pian mawk hi. Tunte dim bangah kumpi party mah hoi a cici zong om ci mawkin tua zong mawhsak thiam kei maw. Ina i paizia pen mipi mahmah zong mipi ci kei ni a party makai le kuanglui dingte nangawn policy a kici khat tungah tangtaka ding zo lo mawk i cianga mipi bel a tai gawp thei mah dingin zong mawhsak khol kei. Cih bang lo ngal zong gen pak ding om kei na. Mai a result nangawn suak pak nai lo ding ci sawnsawn lai ciang tua ci ei ci a ui pha nang zong khol ken maw. A kalah commission ten hong suah zel laite tungtawnah bang a ci tam cih kikhanman thei vekin cin maw. Tulaitak ei teng i khanman zong bangmah vai kiom pak thei ken cin. A thupi ah keiman kong gen no zong nei tek no cin. Jesu liansak photphot ding Zomite. Topa Jesu bulphuh photphot ding. Tua kum 37 pai zawh nang a pil lo veva ci bang a hau zong om lo pi, a siam zong om lo pi. A yang hamsatna khempeuh Kha Siangtho in thuaksak. Kum 37 ci mawk pen i khang a lang a bei. Tua maban pen hong zoppih ding Topa Jesu maw. Thu khat leuleu ah nupinu kha hen a ci tam semsem kei ven maw. Dawte tet khai bang nupinu gensia gawp mawk ai cianga min bel ko pin ko ven maw. Nang 15 kum ah NLD hanga Hluttaw kah Jesu kante cia ko ko zum a ci huai mai maw. Cih bang danin thu tampi kikhel lante tun kiteel ding bang kha nih phial om lai hi na. Tu kal zong bang thung piang ding bang lang piang ci kithei lo hi na. Falamte Zunglei Thang Zahau ten ko Zahau ten pauna khat nei hi. Lui a khan laitak uipil ten kan loin ngak ngiungeu a ci dana ei zong i buaina hen buaipih khol lo dang ngak ngiungeu lel ding hi ci maw. Tua ciang kikapkapna vai zong ei kiang bel galkapte kido hi bang hi a ci bel om ven. Khatvei ninah Tedim pan galkap 300 khe tawh painah a nungah skat nih lamtawnga le gigin a chawi a kial simsim pai ci. Sizang a giak. Tua ciang tua val um lam ka tengah A tun ciang tangval ten na galkap hiam thei khang. Galkap ten a mawtaw dim ah thau ui thau tang pamawk i cian lot pia lawn lawn mai ci ua. A upmawhna teng zong tawh khiakhia ci. Maitang kimuak kikap lua bel om tuak kei ven maw. Ina a tawpna a siapha thu khat in i tangval note pen mawk si ding, gupna sang lopi a si ding hell tung thei di lai mawk. Na khasiat huai mahmah. A nu a pa ding khasiat huai lai. A zi a ta ding khasiat huai lai. Tua ding thu na ngetsak mahmah ding. A tawpna kido lo a a daih nading thu na ngen mahmah ding cih lunga zong i gam a lei a ding gen thei om kei maw. Tua hi na. I lawmten mawtawpi nih a vui a tang pua ci mawk, ei kidon tom tawh bang ci mawk ding maw. Kinang lo ding mai lo. 300 ci meimai ven tawmsan lopi maw. Ei bel a za zong i phak zawh lopi maw. A baih lo ding. Cih lo nga zong gen pak ding om thei kei. Tua le zan lam khat in ah police lamah melthei khat in gen ah nupinu pen khah ding. A yang media gen lo ding, phone zang lo ding. Na thukim le letmat thu in a cih pen a man. Kei bek kikhah ding ut king. Naingan hi tama khempeuh khah ding a cih le letmat thu ning cin ut lo ci. I theih zawh lo i pute zong naingan taka i press bel na siat tawk veve sa. Tua hi na. Zong i vat thei, kikhel vat thei ci ding. Hihte a dingah zong a nupinu kikhah mawk le tua thau tawi 800 val om a ci teng pen a langsa tamzaw dai zo ding ei Kawlte i bang het lo. Kap uh ci ngei lo ding. Amah pen thagum hat suang lo ding. Nging cian i no bel suh ngah hi mawk in maw. Tua khat pen om. Eng pawlkhat in NLD bei tai ci ken. A party in matpung a ten a mi nungta lai. Mandela te bang a kum 10 a sim thung kiai ve. A kiho ciang Africa National Congress hong ding kik zo in amah nangawn in tamana ngah hi ve. Hong ding kik thei ding. Kawlgam ah zong ei mualtung mite thukhat in zanggam, sanggam Kawl tamte sungah zong a tua lo nga lo muan ding a suan ding om tuan lo hi. Tua pi mah sungah diangdiang teng bang ka ciang kuku zi bang bek thudot tak om mawk hi. Tua lo ya, Cawn Iang nute pawl, pitek putek hon khat ei mah bang om teng hin zong media dawn thei lo pi. Tua ten makai zo lo a kithei. Ina amah mah nangawn pil nang khai peuh ta ve maw. Ci danin Kawlgam mailam bel Pasian zia lo tawh kuaman khel zo kei inteh. Tua ciang nunga bawl NCA lah kilemna piang zo kei inteh. Tun hon khat ngen ngen na NCA a pa ding teng saphuai hi. Kikum phot in hi leng kitelna om pan le hoih ding hi. Kitelna masak tawh Kawlgam kilemna om zo lo ding hi ci mawk in. Tua le Joint Secretary Boutros Ghali in ah kitel sangin ah Kawlgam mipi hamsatna pen ngaihsut masak huai zaw hi. Ci bang dan om in ken zong hong gen pak thei kei. I mailam thei khol lo ciang maw. Yang thu nak nget mahmah ding ci lo nga ka gen ding zong om kei. Tua le zan lamah ka muh khat ZIUSA ten ZPCC tawh kizopna phiat ci khat e. Hi mai. Phiat, kizopna phiat hi mai. Phiat. Tua ciang Zogam Charter zong gelh pha ding ci khong suaksak gimgam kei. Ahi ding mahmah lo an. A zat a US pah phot zong Zomi khempeuh teel ahi tuan lo pen. Genvai pan ang piang to hiam. A tawpna naingan ziang lut in UN ciangah ciaptehna ngah maw. Tua ciang amau naingan zi sem ding makai ding ai om hi lo ai ve. Zomite gawm ding, mailam ding, khanto nang a lak ding hi. Politics khong pen sai kei nuam ci zong a makaite kua tak hiam maw, a pil mahmah bel om in cin maw. Tuate pawl a ngaihsut huai. Khatvei ni Thang Lian Pau tawh chatting ka muh ka kituah khak leh ZIUSA in ei a tua ei a ZPCC sai lo a cih mah amau phut hi kei lo pi bang kisai lai ci mai. Tua ciang Zogam lan zong amau kidong hi lo pi. Amau cih kimang hi lo. Koih lel ding a cih khat om hi. Tua dan teng hi mai lo gen ding uh le kei zong. Lungdam ei Pu. Thupi ei. Hi den ciang Pu Hau Mung in a dot nop khawng nei lai vak in a. Hih lai-ah comment ken hong sim pak ning in a. PS Mung Gualnam in a ZPCC a kiphiat khin a sai veng ci. In tua Pu Kam Lian hong gen bang mah in a ZPCC pen kuakua i phiat theih dan hi kei maw, ZIUSA i phiat theih zong hi kei. Amau pen kizopna a phiat hi bek in a, a ZPCC a phiat hi lo maw. Amau phiat theih nadi thu zong om lo. Tak ciang ZIUSA i phot zong hi lo in a, KL khawmpi 2019 pana hong piangkhia Zogam Chiada tungtawna hong dingkhia ZPCC hi in a, tua pen ZIUSA khawng i phiat theih hi lo cih tua a tomin a hong gen nuam ing ei. Tu khit ciang a nihna ah comment khat hong kidong lai in a, hih ah Pu Tuang in a Tedim ah lawmte a pai mah maw cih khat nong gen thei uh dia ci. Hih pen a tamzaw tu laitak social media sungah kua social media hiam cih leh Khetit te a hi in maw. Hih pen Zomi Movement hong langpang ngiat media hi in a, hih peuhmah a kuamah peuh in a na up lo dih uh maw, Khetit media cih pen. Zomite hong langpang ngiat, i Zomi Movement hong susia nuam ngiat. Zogam galkapte hi ta leh, ZPCC hi ta leh, Zomi Movement limlim hong susia nuam ngiat media khat hi in a, hih thu peuhmah thuman lo bek tham lo in a, et a zong et lo dih ci khat in a hong dawng nuam ing ei maw. In tua ahih manin a thuman lo ahi lam tuni in a hih lai mun panin a hong tangko nuam ung in. Tua khat hi hen la, den a i gen bang mah in a ZIUSA i phiat theih zong hi peuhmah lo hi, ZPCC cih pen maw, Zogam Chiada i cih pen amau i gelh zong hi lo in a, KL khawmpi pana hong dingkhia, hong kipankhia Zomi mipil misiam te i vaihawmna tawh hong dingkhia ahih manin, tua citak taka policy len kip ah a dingto ZPCC hi in a. Tua ahih manin a khawmpi i cih khawng makai kilaihsial a kibawl thei mah in a, hiang lawhcinna in a hong ki-ento in cin maw, in a mailam ah Zomite in a pawlpi phuh dih baihsak mahmah in, hiang a pawlpi a kiphuh hangin a kiphut khempeuh picing ngei sap lo maw. Pawlpi hih zai tamna pen tua hi lalai ve, Zomite lungsim kilang mahmah maw. Tua bang mah in a kipawlna khawng phut dih, khawmpi khawng sam dih cih pen ol mahmah a thu, a hiang lawhcinna in hong zui nam cih pen Zomite makai i kilaih sim in a thu le la teng khel to zel leng in a, i policy neih bang hiam maw a khiatna. Policy cih pen i policy bang a i din dih. US government zong constitution limtak a neih man uh a tuni dong pawlkhat a behlap om mah inteh, khel laih thimthum cih bang, leitungah policy kilaih thimthum cih bang om lo. Kumpi lian penpen leitung bup a uk phial ahi ve US. Tua ahih manin amau policy, amau i constitution pen tua bang mawkmawk a lumlet ziauziau cih bang peuhmah leitungah thu le la om ngei lo. Tua ahih manin ah, hih cih manin ah Zomite kipumkhat thei lo. Makai semsate, makai kilaih leh policy teng khelto nuam, lumletto nuam cih pen a piang ngei lo. Tua ahih manin ah hih i ngeina hoih lote pen i phiat thei ding nakpi taka thupi Zomite in maw. Tua ahih manin ah pilvang takin ah khinkhai in ah charter policy i neih ding thupi, mi tung kinga lo ding, policy tungah kinga peuh leng. Kha thu a ding ah Pasian thu sungah Lai Siangtho i charter maw, i policy, Lai Siangtho tungah i kingakna kha le i Khristian nuntakna pen mang lo ding, thanem ngei lo ding. Tua mah bangin ah leitung a dingin ah policy, charter kisam. Tua i zuihna kha, tua i dinpihna kha le Zomite kicim, kitam cih om ngei lo. A telsiam dingin ah Zomi khempeuh Topa'n thupha hong pia hen la, Pu Hau Mung hun hong zang to dih uh le, lungdam ei. Aw, lungdam ei, Pu Thawng Zam. Pu Kam Lian ka dot nop khat om mah vaw in ah. Dena na gen tua naingai tama pawlkhat i a genna tungtawnin Suh Ci pen hong khah ding. Hih leitung in ah credit a ngah nading ci ni ei. Tun dena amah bek khah ding pen amah ut lo i tak ciah amah a naingai tama teng tawh amah lah tangzo nawn lo dingin ah election lang kipan to ta dingin tua tak ciangin a khah dingin na om hia cih khat nang i muhna nong gen thei dia? Khah le zong bel kitel thawng tham la khah thei man cin maw. He a tat zawh nawn loh ciang maw he. Amah lah tang nawn zo nawn lo din. A leitung in lah leitung muh dinga sin hi maw. Gam tuamtuam i muh dingin. A Kawlte limlim pen hih 2008 constitution nuai-ah a thu in NLD te bangin a beisa a 621 pine ciat pana vuanci choh ei le ei tel di bang NLD mahmah in bang a phal lohna tungtawnin nang na koici mua hih Kawlte i hih 2008 constitution nuai-ah ei i hamphat nading bang ciang hong pia zo a na um a? Tua pen tu tawm a piang hi lo. Lulzing ngah cil 47 constitution lo. Vuanci choh in pine pana vuanci pen a deih peuh pia hi lo. A yang a upadi sungah bang gen hiam cih leh vuanci choh pen tetsaya pine vuanci choh kamkum dingin hoih a sak pen tamara tung puak ding, tamara in a ti peuh ding ci ziau hi. Tua i gen theih leh Pu Rang Nolte in 11 kum U Nu te a suai ci leng maw. Tua pen Burma law report sung zong om e, upadi thei ten. Banga khen cih leh hih nai tai pen su di ma malai mani ya ma hu ba ci mawk hi. Kiho ding cih bek in zui ding ci lo mawk hi. A kilel ai ve. Tua mah tawh kibang ai tua zazat uh. A yang 20 kum December kha Vanla ka pai uh na NLD sung pan U Aung Cin uh tawh kiho ho ka. No bang hang hih 261 puah ding ut lo mawk na hiam ka ci lo. Kilo hi. No pine tengah Tainta party in Chiang Hai tawh galkap tawh kipawl le ko cing a ngah ngei nawn lo ding peuh thil taksa mai lo. Ken ci India nangawn zong a central party ngah lohna pine tampi tak om hi lo, bangmah ci thei tuan lo pi. Ci hong kigen ve. A tua patau hi le le maw, thuneihna maw pine hong huam ding ci le. Tua a hoih vet lo ia di maw. A hoih khat zong lo hi. Hamphatna hong pia nuam peuhmah lo, amau i aana ngah suak nading bek ngaihsun suak mai hi ve maw. Un cip ding a ci dan hi maw. Ai amau nong policy nei lo dan. By-election a lut bua tamana pa hi. Un min na 261 puah dinga Parliament a supiu nge. A tua pen galkap le Chiang Khai teng kan kuat step bilbel nong e. A tua dudia cing leuleu cianga Chiang Khai le galkap teng Tainta teng tenpi a puah ding. NLD ut lo ci mawk hi. I lut zo zong i gen gen mawk hang. Gam koi ci le vaihawm ding, gam miten bang ci ding ci ngaihsutna om vel. khat le khat kilang nei mawk ing. Sialkhau kisutna bang dan hi lo. Tua a khangto thei lo. Tua nga lo don galkap le NLD a tam pen kiho ve vua, biakna kibang, minam kibang ka cici tua. Amau tua lungsim nei zo lo. Cih dan tam ei. Dena na gen tangvalte a mawk sihsih na cih vai tawh kisai in ah, tun tulaitak Kawlgam dinmun ah TNLA te, MNDAA te zong a dai mang hi ta, AA te zong nidang zai khol lo. Tun tulaitak Gaza ngam le ei a Chin State sungah a buai mahmah laitak hi in, tulaitak a PDF sungah makaite in ah Zo dim ah kilamen lai tam? A mite tun kap lai leu, a mite sisi ding suak ci leng, a makaite thei lo ai tam, a thei pipi mah a nautangte a nuai a te kapsak ai tam cih khat nang muhna hong gen dih o. A lian zong om tuan khol kei na. Bangci na pan a pan khin ta vet cih lungsim hi, zo lo ding bel thei ama hai kei ve. I tawi kibang kei lo pi bangci ding. Te leng. Tua hi na. A hang khat zom theng cin maw. Tua pen cih nopna pen, en a galkapte hoih a kici hi lo ai ve maw. Hoih a kici hi lo in ah, zo tuan lo dih tak ciangin ah, i mi i sate a sih ding pam ah i sak luat man le a beisa i tuahsa Tonzang, Pidawta, Budeman phei, tun vut le vai suak ahih tak ciang i tuahsa teng zong na sa mahmah khin ahih tak ciang tuak nawn kei leng cih i lunggulhna bulpi hi in maw. A makaite na tua ciang a mu zo lo hiam cih bang khat veve a ngaihsun phial kai ve kei bang. Kal in ah, Duha mu pan biakna sia teng sam in ah. Mipi in ah buaina ding peuhmah tha pia kei un. Khuasung nong buai leng hal tum ding hi ung, ci lian ci maw. Tua pen biakna siate na pawlpi tu hi. Tua ciangin ah, a paisuk a paitukte pen khawl le ci khawl na tai uh ding kikap lum ding hi. Ci lian ci maw, Duha mu pan. Tua hi mah ve mamau lam pan. Lawmte khep tuak na khol kei. Amau bel ei si zong phamawh a sa luai khol lo maw ken maw. Hiang naupangte hehpih huai maban ding maw. Khanggui kilem ding teng gal le simang thei ding maw. Hiang ci leng la, kitelna lut ding party le MP teng la, ei galkapte panpih mah suak ve maw. I ten nuntak theihna ding vai a ompi. Ciaptehna ngah nang hi maw ken. Ai koi koi thei maw. Cih dan mu ve maw. Tun a beisa a ZCD in ah na nasepkhiatnate uh NLD te in ah amau khuasung pan hong piak nuam lian lo hangin Tedim Khazai bang a galkapte in amau khuasung a om laitak a hong pia suak ZCD te mai hanciamna tawh a kingah suak in a tu bang cianga pawlkhat in a ZCD makai teng khawng a na gen siatsiat na tungtawn in ah koi dan in ah na khansa a. Min kideih luai mai lo dia ka ciat tawpna. Tua gen siasiate hanga Khazai kingai zong i cihsak mai tak hi. A nai kei ven maw. Ahi maw hi lo bel amau thei in cin maw. Cinopna NLD in 20 kum a pen gam bup zo ding cih amau policy khat mai ve. Tua le leitung bup le Kawlgam bup in ah tainta teng pen amau mun teng hat ding. Tua manin ah nunpawng a suya coalition government hi ding cih NLD te lunghimawh lua liang zaw in ah. Tua hang a Tedim bang khazai pek hamawk leh mipi in khazai deih lua ciang a ZCD me kamang ding cih khawng a lian lua tung a na gengen zong om hi tawh ei mi mah le a tua teng zong hi pian. A yang la khazai khempeuh pen galkapte khut sungah kingah vive hi, a visa te mu. Khua khat khazai khat tamu ci khawng mu. Pe thei lua hi na. Thai gam tawh tua leng khazai bang a tawm lua na hi Kawlgam ah. Tua hi na. A thuman khat om na hi ve ni khat ni ciang suak na lo thei a ka ci mai. Piteng nu bang a beisa a 88 pan a ZCD bang tawh kithuah toto. Kuamah tisa phauh lo ding ci a a kiciam toto pen NLD in ah ciaphiat zui kau puai 13 kum a in ah hong lut. 13, 12 kum maw, 13 maw, hi mai. 13 hi nge he. Ei tung ma tisa hong neih loh lam maw. Khat veivei hih bang khawng a tuak tak ciangin amau let sunga Pu Thangte khawng, noh khawng tua zang thupi ngaihsut khol loh bangmah hong hihpih khol loh khawng bang nang koi bangin ah na khansa a, tu laitak bel hi nawn sam kei a beisa hunin maw. Kum tampi kithuah. A nupi nu bel a lungsim hoih lele ta in ta itna zong nei. A kim a pam a ten hawh thawh mawk in amah zong um thei mawk ahi ve a lamdang dan. Tua ni a zing ciang Zangkong tai wun zi chopa ka lawmpa Phiu Min tengin phone ho ahi ve. No zo lo mawng ci zo lo, bang hang ci, ko dangka nei lo ka. Tua na cinopna, na lawmte un ko a ten dangka zang cihna hiam ci. Tua mah in ka ci. Amah kiang a gen len ngei. Hoih sa bet lo ding ci kei mai lo. Ahi hang a, a Chin pi ne kitel la tavuan la, Doctor Sasa le Salai Isaac in buaina om lo hi ci pah phot mawk a ci a man. A muana koih mite gen um lian ta leuleu zel kawikawi. Tua dan kawikawi. Ei zong khat viang tua ci thei a. Makai ten kim na pa ma khat na gen peuh. Ka naute gen peuh na um thei mawk in ci khong ma piang lo hi. Ama hun sung pe lel le tangthu ama ti ven maw. A yang nupi nung pai ni nung pen ukatha pan lai hatin Tonzang pai ciang Tedim bang lo. Helicopter hong tua ciang kei man tua president pa lai pia. Amau ukatha pan lai hong piasak ka ci. Koi a ci, hia ci. A kianga nu, a dong chong ni nu, na a po ci ngapsak. Tua lai pen tuni dong ka pi ne te un khazai vai pen a tung siang ten thei nai lo hi. Hong sawng zut sak thei le cin ci mawk kia ci. Tua pen 20 kum November kha ciang Tabra Zum min tawh lai hong thukin by name a Pu Cin Sian Thang kici de a lai zo min cia thei ma. A sawt lo in ah hong kisawng zot ding hi. A lai hong puak khin hi ci seisai nong ah ko. Tua dan hi na. Aman zong a wun ji chok ciang ama muan mite sep khat tua ci ci dek khauh ci lo kung lo ai tam maw ci le maw. Ama zong party suai na nei veve maw kin maw. Tua khat om ding. Tua dan zong tem. Pu Henry, nang dot nop khong na nei hia? Pu Thawng Zam, nang hun nong lak kik dia leh. Ai ve, lungdam ei, kician ei, zang nop ei, thupi ei. 6000 kim bangin view khin ta in ah, 200 phial mah in ah nong na share sak in nakpi takin ah lungdam ei guai, na na share sak un la. Pu Hau Mung, na tu lai in la nang zong kong dot nop khat om in maw. In tu laitak thu kilunglut in ah, i Zomi movement mah zong kilunglut ci ni, ZPCC member zong a tawm hi vet lo in ah. ZPCC member diakdiak ten zong amau i lamet hun in ah ki live zong kikhah zo lo in ah. Tua khan na na telsiam un la, tu laitak i theihsa mah bangin ah ko hih lai ah nasep vai ci ni in ah, panmun nei zaw deuhte bang zong nasep vai tawh kibuai kawmkal ah, i kim i pam ah tu laitak zenna tampi tak om in, in ah hun manman in ah zong kikhah zo lo ahih manin ah na telsiam un ci a masa in ah pulak nuam ing ei guai, mi khempeuh. In tua ahih manin ah thu tampi tak om in hih sungah a diakdiak in ah dotna pawlkhat zong om ve, na hi zongin tuni dong man nawn mawk na mah ci khat hi hen la. KL khawmpi ah a kah kipawlna organization ahi zongin ah, biakna lamah batazi lam pan ahi zongin ah, pawlpi kipawlna bangzah taktak pha hiam aw cih tawmkhat nong gen thei dia? Na theih teng simsuk ngekngek dih aw. Bangzah tel lian het keng ei. Tel bel tel lian keng in, leitung pianzawh bel Zomite kikaihkhopna kicing pen in teh maw, in mailam ah zong tua bang om zo nawn ken teh, kei bang tua bang in ah mu ing. Kei theihna bangah party ZCD hi in ah, party lam pan ZYA, Kawlgam sung bekbek ah ZBCM, ZZA maw. Tak ciang Zomi Innkuan leitung bup phial ah, Malaysia ZAM ah, ZA le Eastern pan, ZA lo pan. Tak ciang US gam bangah zong ZBCA maw, ZIUSA cih bang dan hi in ah, hih teng kikaikhawm a, khawmpi a kinei hi. Hih kana a lawhcing le a picing leitungah Zomite sungah om ngei lo dih. Hi in hih sungah i thukimna le i thukhensatnate hanga hong piangkhia Zogam Charter, ZPCC cih pen a mawkna a kiphut hi het lo cih pen i thei dih. Zogam Charter i cih zong hih teng kimuhkhop mana hong piangkhia ahih mana thupi le kipi ngaihsut, Zomi sungah a piang ngei lo thu, tangthu thak hong kigelhkhia hi in ah. Tua hi ciangah a thupi mahmah bek tham lo a sisan tawh a kilei ngiat i Zogam Charter hi in ah. In tua hi teh bang bai zongin ah hih Zogam Charter le ZPCC pen a mimal in ah makaite zong kicing khin kei kha in cin ah, muhdahna le etsatna zong om kha in cin. Ahi zongin ah thu i cih pen thu tawh i et theih dih. Tua pen nakpi takin a thupi sang kei bang maw. In tak ciangin ah makai a kilaih simin ah bang hangin ah thu le la khempeuh kisongsa lawi pahpah hiam cih na muhna tawmkhat nong gen thei dia? Pu Hau Mung. Aw. Tuate bel amau i makaite tungah, a makai a mimal tungah kinga sai maw, kinga ka cih tak ciang, a tu tunga bang a thu in Zogam Charter, ZPCC te pawl hong gen tohna, nambat khatna bek in ah ka cih dan ah, a makaipi tun a thu a ZIUSA sung bang en leng, a makaipi in saisa pen ing maw. In tu tunga bang zong a makaipi le director, ED bang en pak leng, Zomi Innpi ah Mangkangte hih Oklahoma pana party a kisamte bang pen Republican khat zong om lo. In Democratic vive. In ei a diaka Zomite a di banga nu le nu, pa le pa, in nu i ut le pasal i ut le kilaih thei, numei i ut le tua banga ahi ziauziaute pen a Zomite sung banga 10% bangin zong tha kipia lo. In ahi zonga tu tunga Zoom ah kisam kei in ah, kei bang zong a tam tel lo lo, ahi zongin ah online khawng pan a gen, pawlkhat a gen tak ciang zong Tua dan hong hi takpi in a mimal in saisa ing maw, ken a mimal bel zong tu laitak makaite zong bel ka ngaih vive a, bangci dia kei a dingin ah lawm hoih vive hi. Ahi zongin tua danin ah a mimal in saisa ing ka cihna hi. Tua khit tak ciang a tu tunga bang hi dan a, a Zogam Charter khawng kizom lo, endorse lo cih khawng gen tak ciangin ah, a ZIUSA thukhunpi sungah minampi cing a hih theih nadingin ah kihanciam hi cih tua thukhun pen a tua dan a Zogam Charter khawng deih kei leh, endorse nop kei leh, tua thukhunpi bang pen lakkhek a kul ding. Tua dan a minampi cing theih nading hi a Zogam Charter khawng deih kei leh a minam kipawlna zong kigen thei lo in ah social a gen vai ciang khawng bek hong suak ding. Ahih tak ciang tua makaite zong pen a thukhun om, a sunga thukhun omte pen hoih tak tel ding zong thupi. Tua ahih tak ciang den a ka cih a thukhun minampi cing a hih theih nadingin ah, Zomi minampi cing a hih theih nadingin ah cih tua thukhun pen a lakkhek kei uh leh tua Zogam Charter endorse lo cihte tawh hong kikel kilian pah ding ahih tak ciang a tua a lakkhek uh kul cih bang hi in a tua dong a thu pen ngaihsut huai leh a dihka bia den a ka cih a mimal tungah sai, kisaisa ing maw in ci-in ah hong dawng ning e le lungdam ing. Cian tuk mai. Pi ei. Hei, Pa Bo, gen o Pu Henry. Oh, ei. Kei bel US Zomi Innkuan hi kei ing in ah. Ahi zongin ah, a lunghimawh huai khat ah Zomi Innkuan in ah nidang pek a pat Pu Go Sawm Khup te pawl i hong phuat i hi in ah. Na hong sem un ah leitung ah hamphat nading tampi tak Zomi community te i gam i lei a dingin a nopsat nading tampi tak hong mukhia in ah, gentehna in ah UN bang a membership hong kinei in ah, a kei le bang khempeuh i hi in. Tua ciangin ah, phattuam nading in ah, tua bang sep ciang un ah leitung bup a om Zomi khempeuh in ah tha kingah mahmah in ah zong khantohna tampi tak om ahi ve. Hi na i zong in ah den a i cih dan in ah tua i a tawpna hong sep a kimukhia a lian mahmah khat in ah KL Zomi International Conference mate 2019 a pen thupi mahmah e. Ken a i cih Pu Hau Mun zong gen in ah tua lak a pen kipawlna pen a lian mahmah gen in ah sak lam a Zomi Council khawng mate ZRO cih khawng bang khawng hi in ah tua teng i hoih tak a a gel uh gen in ah NGO zong om a CSO ah cih bang dan a tuamtuam, Uanthan pen Senai zong a tuamtuam i muan hoih tampi tak a cing ngah mah i ve. Tua teng hi pen ei ga ei, amau i hong phuat, amau hi pen eite a lento, a lento a, a kipsak a, a lento i hi, hi kihi lel in ah ZPCC hong hi in ah. Tua ahih manin ah bang hiam cih leh ZPCC in pen nidang, 2019 a kihih i makai teng khempeuh i kipsakna khempeuh pen a len kihi in ah. Tua ahih manin ah mipite bang zong pen i ngaihsut ding ah hoih tak a hih pen i Zomi, i Zomi a dingin ah mi khempeuh kipawlkhopna le a hoih penpen Zogam Charter hong hi ding a, ZPCC hong hi in ah tua pen Zomi khempeuh in Zomi ka it hi, Zogam Zolei a dingin ah ci in ah nei nak uh leh ZPCC pen a makaite hat kei siam ta zongin ah, hong panpih ding uh pen thupi mahmah ding hi ci. Tua ciangin ah, den a Pu Hau Mun zong gen in ah ZIUSA in ah ZPCC khawng in ah a taktak in ah, Zogam Charter khawng ka endorsement ka pia kei uh hi cih te khawng pen a zumhuai mahmah in a taktak in ah tua khawng hi leu i gam a dingin ah nasep ding a tam mahmah ding hi. Ahi zongin ah tua ci hangin ah Zomite pen phattuamna zong supna zong om tuan lo hi. Bang hang hiam cih leh 2021 a pat pen ZIUSA in ah, i galkapte, Zogam galkapte zong ah, tua ciangin ah hih i Zogam Charter zong ah a diakin ah hih, i movement khempeuh pen A diakin a tua ei movement pen Zogam Charter le ZRA EC, ZPCC nasepnate pen bang mahmah khat zong hong huhna uh om nawn lo in a, hong hih lo lak kibang, hong hih uh le lak kibang. Ahi hangin a, a taktakin a tua dan om lel dingin a, tua ban hih kei leu, bangci dia phiat kei ziau lel leu pen ZIUSA pen a min hoih mahmah lai ding hi ci-in a. Pasian in a conference nihna hong 2026 February kha bawl ding ci zong, kua teng kah ding hiam? Kua MP kua nong ngah ding hiam? MP a ngah le khat hong om ding ahi a. MP te hong ngah le galkap ukna nuai a MP hi na, tua ten zong tua dan a om ding hong pen cih dan hong upadi nuai a deihtak a hong hi ding in a, MP nangawn zong hong kah ngam diam? Tua ciang a nihna ah i ZRO, ZRA ahi zongin a, Zomi Council ahi zongin a, kua ten pen tha kipia nawn lo ding ahi ve. Tha pia nawn lo ding ahih man a hih next conference, peace conference cih pongmawk zong pen lungua tua a paisa mipi kihih pen seh thum suah seh khat zong awng mian kente cih pen kei bang gen nuam hing. Bang hang hiam cih leh ZPCC pen in a i gam sunga dingin a, deihtakin a i nainganzi a dingin a, Zomi a dingin a, mi paw mi auh ci mai ni, a tung a nuai a underground le overground ah deihtak a a kitang ahih manin a, ZPCC support na ahi zongin a, Zomi Council saklam a te support na ahi zongin a, a tuamtuam om kei le hih pen a deihna om tuan lo ding hi cih pen. Tua ahih manin hih dan conference khawng hih zo dih hi leh ZPCC khawng mah tua in hoihtak in hong kipawl a, hoihtak a peace conference pen i vek a hih khawm ding cih pen hong gel leu kei bang a lamen hi ing in a, ahi zongin a, hih pen i Zomite i kamsiatna i cih hi kha in cin a, makai khat kah in a, tuam khat a hih cih pen a hi thei ngeingei lo hi cih pen tua hong gen ning in a, hih amau endorsement tawh kisai endorse lo hi, support nawn lo hi cih pen bel zumuai mahmah in a, tua ding sangin a hoih kei leu zong amau a zong hoih zaw kha ngel hi ven cih khat ngaihsun ing ei. Lungdam ei. Lungdam ei, kician mahmah ei, Pu Henry. Hih tawh kisai in a tawm kong behlap nop ah, ZIUS vai. Kei zong tam nih bang Board of Director sungah na na om ing in a, tu laitak a Board of Director sungah om mi 21 te zong lawm bek gual vive mah hi. In hih tawh kisai in a mi tampi takin a bang dong i hiam cih leh, hih ZIUS sungah tua banga Zogam Charter hi ta leh, ZPCC hi ta leh pom nawn lo cih pen local chairman te hong hopih te in a, ei local tuam om mai in a hoih lo diam ci in a hong dong tampi tak om ta maw? Ahi zongin a tua bang hi thei lo hi. Tua bang pangpang hi thei lo hi. Minam sungah damtakin a thu le la khinkhai in a ngak pawl hi cian ni ka na cih zel pawlkhat om in a. In hih Board of Director mi 21 sungah zong a taktak a hih Board of Director mi 21 i thukimna tawh hi peuhmah lo ahi ve. Hih statement hong thohkhiah pen nih le thum, OB a kici nih le thum hi lel ahi ve maw? Tua khit ciang hih Zomi Innkuan USA i cih pen local Zomi Innkuan 40 val, 40 le 50 dektak i kipawlkhopna hi in a, hih mi nih le thum in a hih bang dan a statement hong thoh ziau pen bel local tampi tak kilungkim vet lo. Tua hi ciang hih pen hoihtak a tu laitak a OB a kicite in a limtak ngaihsut kei uh a leh ZIUS zong puakkham thei ding. Cih pen kei gen hi lo in a, kei tungah hong kigen leh kei tungah hong kidong thu tampi tak om ahih man a mipi lungsim tua tungtawn a ken hong genkhia hi ing in a. In tua ahih manin a Board of Director ZIUS te zong pilvang mahmah leh Zomi sungah tua khat pen deihsak mahmah ing. In hih kipawlna, local kipawlna 40 val, Zomi Innkuan 40 val aitang a mi nih le thum in a hih statement thoh ziau cih pen tu laitak a i muhdah mahmah Min Aung Hlaing tawh bang kilamdang nawn dei hiam ci pawlkhat bang om hi ta hi ve maw? Hi in a khauh na sak uh a leh thuman hi lel in a, hih pen kei tungah zong tampi tak question hong kidong bek tham lo in a, ZIUS panin a Pu Suak Khia ei le local a din dih na leng a hong dong leh, hong gen tampi tak om ahih mana ken kong genkhiat hi inah. In hih pen leitung bup Zomi a ci khempeuh in na za leucin, na na share ziahziah lai leucin cih tuni inah hang takinah hong pulak ing. In tua ahih maninah hih Zomi Innkuan USA i kiphuh zia le amau i thumei letpi bang ei hiam cih zong na na kan pha lai leucin. Zomite kipumkhat di, ngeina kemcing di, ki-it di. Hin tunah Board of Director nih le thum khawng inah kipawlna a omsa, KL khawmpi khawngah thukhensatna sa, Zogam Charter khawng pom nawn lo cih ziau pen hih inah Zomite hong kipumkhat sak zaw mah dei hiam cih pen nakpi taka ngaihsut huai thu hi inah. Tua ahih maninah a zadahte adinah zong khauh kha thei in cin ahi zonginah hih pen thuman le ZIUS i thumei letpi na na en cian leucinah hih thu tawh a kituak mah diam cih mipite na khentel thei nuteh ci khat, tua khat hong gen beh nuam ing ei. In tua hinah hih Board of Director mi 21 ten zong a theihpih loh thu hi ei hih pen maw. Tua pen hangsan takin hong gen nuam ing ei. In Board of Director te kithukim taka statement a thoh hi vet lo. Tua sungah nih le thum kan hi lo. Tuate statement thoh hi inah hih pen democracy paidan tawh kituak mah diam cih pen mipi lamte na na ngaihsun leucin no i khentatna hinteh. Democracy man tak i deih leh tua dan mah diam kalsuan dan di. Zomi it takpi i hih leh a omsa a picingsa kipawlna khat tua dan a nutsiat ziau i thei mah diam. Tuan kipawlna ang pe diam cih mipite na na ngaihsun unla na khinkhai un. Mailamah a kisapa lei thu tawh kisai in zong hang takin hong kigen to zel lel dih hi. Cih tawm khat hong gen beh nuam ing inah nakpi takin a lungdam ei. Gen nop om lai dia Pu Kham Lian ahi zong Pu Henry zong inah. Ken tawm khat kong beh pak lai deh. Kei zong Zomi Innkuan tawh kisai pen a kum 10 val tham a a na kihel kha hi ing inah. Ken nen a kum New Zealand bangah upadi pen a taktak inah Zomi Innkuan i bawlna pen inah bang hiam cih leh i minam vai hi lel e. Minam i itna inah minam vai hi inah. Ko bang pen ko upadi uh ah bang om hiam cih leh Zomi Innkuan inah nainganzi ne bata i a bulphuh kipawl nai lo hi cihna hi inah. Bulphuh cih cianga i bulphuh pen social life, social kihuhna in ahi zonga bulphuh ci liang pen nainganzi zong a sem ding, biakna zong a hih ding hi inah. Tua tegel usapi cihna inah. Ahi zonga tua kipawlna nuai tua ah a hih lo hang uh a, bulphuh kipawlna a hih lo hanga a nuai a pen bang hiam cih leh i Zogam i haksatna gentheihna i zonah bang a om le zong Zomi Innkuan inah a bangbang i zonah huh ding hi. Tua pen nainganzi hong om e. Tua zong community, ZIUS khawng a min cinah. Tua mahmah bangah zong ZIUSA te policy khawng zong pen amah a tadeng in khang ei khangin ahi zonginah i photna pen i minam bit nading, i minam khantoh nading, i minam i gentehna i ngeina le sihgal sihhuai nading cihte pawl zong a lo thei lo hi inah. Tua ciang bek tawh i community a kibawl hi lo inah. I ngei e bang ei a, i minam a bit nading, i gam i lei a haksatna om leh gentehna a tawpna a tua liana Zomi thautawite zong tua ci di cihna ahi lo hanga i gam i lei a haksatna om leh panpih ding hi i cih lel zongin pen tua inah ong om inah. Tua ih mana ZIUS khawng ahi zongin Zomi innkuan khempeuh pen i a taktaka hi lumuzi sanga pen i lungsim pen i photna inah minam itna Zomi identity le i Zogam i Zolei deihtaka i khantohsak theih nading, khantoh nading ma inah haksatna a om leh tuate dalkhawm di cihna a bulpi hi inah. Tua zong om ngelngel ding ahi hanginah no i na makaite banginah tua pen en kha lo dinginah, en kha lo hi ngel dinginah, tua pen phawk kha lo hi dinginah, hih dahna e bang ei a dong tuahna te pawl khawng tawh sem lel ding hiam? A beisa hunah Junisok khawngah, UNO nuai khawngah ki-om a, tua ciah i gam i lei bang pen haksatnate, mencipna zona, ngi tui khanna zona, a tuamtuam kihuhna, kipanpihna, genna, Covid khawng a yona a cih bang dan tuate khawng pen i huh ahi ve. Deihtaka koi khempeuh i huh hi na. A diakin tua sungah bang om hiam cih leh minam vai ve ziau a. I community cih pen hih pen CSO kipawlna i cih hanga minam vai ve. Tua sunga minam vai hi na, tua in na hoihtaka hong gel leh i gam i lei a i huh loh theih loh ding tampi tak hong om e maw. Tua hi na, makaite na tuate pawl khawng tel hen la hi leh hih i bang ei a, i Zogam Charter i cih khawng, i Zomi lan cih khawngte bang pen a omsa i cianga amau pilna zui a, a hanna zui a deihtaka promote to ding hi na. Tua pen kei bang tampi tak i samsa ing na, ZIUSA bang pen nainganzi phuai zong a uk mahmah a ci zong om in cin tua laka a phiat ding cia Zogam Charter bang pen in a khialhna khat uh bang nainganzi hiam, nainganzi principle ai kei le minam i principle a bang hiam ci a definition zong a tel lo khau hinte ci na muai ngila a nuihza khuai le bang khat nidang ina utong tang ina tuicen a va ka tang ka kibang sa in. Tua cia tua teng gen ning e. Lungdam e. Lungdam e. Pu Henry. Pu Kam Lian gen nuam lai ni a. Gen lai uh le. A lai mu khama bangin hoih sa lo e. Tua hi le tua board teng pen tua bang sep theihna mandate a ngah maw le board member tengin 21 ten pia maw, tua number khat. Tua pia lo pia hi mawk le board sunga teng khempeuh kikaikhawm in hih a hawmkhia nih le thum pen khial maw khial lo maw, thum ding maw thum lo ding dong ding e. A ut kei la hawlsak ding le maw. Cihdah dongin i khauh kei le maw mailam a nawngkai ding. A kap in amau ut tua sem ci bel Kawl kumpi vai pian e. Tua ina board member teng thukim maw thukim lo, hihte mandate pia maw pia lo maw cih pen number khat a vaihawm masak kul sa. Kia na lo ding e, a siat man vaihawm ding. A hehte heh vencin, a khasiate khasia vencin bang tat nai ding. Tua dan ina kipawlna i paizia, zum paizia pen tua bang dan ding hi na. Tua ciangin ah na lungkia kei un kong ci nuam na. Hih ZIUS pen, USA pen kum nih ciang khat vei tai ven maw na. No, ZPCC nam ngiu ngeu peuh lo cin amah hong kilaih lai lai ding lo maw. Tu nong kum khat khong bek nei ta lo ding maw. Patahuai khol ko. I dan teng ngaihsun nang pen om nge, a zate nong tua na ngaihsun tek maw. Lungdam ei, ZIUS vai, board vai bel gen ni ci lengin ah thu tampi tak om lai in ah, mailam ah gen toto ni in ah. A board limlim zong a pian dan a piang vet lo thu e. Tun mun khat bangah Zomi innkuan inn li bekbek maw, inn li maw, inn nga bekbek om in ah board member nih kah to ei ve. Khua khat ah maw, Zomi innkuan a kici khuaneu khat ah inn li bekbek om in ah, tua sung pana board ah mi nih kah to. Cih khawng ai thei mah dia hiam? Cih khawng gen ni ci leng gen di tampi tak om in ah. Ahi zongin ah a kisap a leh mailam ah gen toto ni, hih vai tawh kisai in ah. Thu tampi tak om. In mailam ah gen to lai leng in ah a ban gen di om lai. Tua ahih manin ah tuni gam le minam itna tawh nasepna sungah tha hong pia, hong kihel, hong na share sak, star hong pia le comment hong pia khempeuh nakpi takin a lungdam. Mailam ah thuman thutak le charter le policy tawh a kiding ahih manin ah tha pia in ah mapang khawm toto dih hi hang cih Zomi a kici khempeuh itna tawh hong zawn phapha ung. Den in ah sanggamte khat in ah EC te le PDF Zoland te kigawm thei lo dih hiam ci. Hih tawh kisai in ah tom in hong dawng ning in ah EC lam pan hi ta leh a phualam ci ni a ground a omte pen kithuza den uh, kiho den uh. Ahi zongin ah a diakin ah PDF lam panin ah makai gamdang a omte pen bel ngaihsut bang lian lo ahih manin ah tua hangin ah i lunggulh zah in ah thu le la lem thei lo. In ahi zongin ah a field ah i tangvalte pen kithuza mahmah uh hi cih maw, tua khat tong dawng ning ei. Tua ahih manin ah tuni hong en le tha hong pia kuamah khempeuh nakpi takin ah lungdam ei guai. In tu kal sung pen hong ki live, hong kiluan zo nawn ken cin ah Pasian hun pha hong piak kal le maikal ah zom kik vak hang in. Maikal sungah zong i makaite ahi zongin ah, Women Affair pan ahi zongin ah, thugenna talk show zong hong kibawl toto dih ahih manin ah, thu le la hong limci to semsem dih hi. Pen tu laitakin ah propaganda tawh thu le la ahi lo lo tampi tak om in ah Zomite pilvang mahmah ni. Kikhenkhap nadih, thusia lasia hong tun thei thu le late nusia in ah kipumkhat nadih, ki-it nadih mah hanciam in ah kuamah tekin ah thungetna mahmah zong Zomite kipumkhat theih nading ah thungetna mah zong hanciam tek ni cih tua khat hong cial nuam ing in. A kuamah peuh nakpi takin ah lungdam, i omna ciat ah Topa in ah thupha hong pia hen la, cidam ludam in ah sepna bawlna le i masuan ciat ah Topa ompihna hun nunung sungah kha thu ah, taksa thu ah ki-it kilem in ah, tua bangmah in ah kha thu ah zong bang hun ah Jesu hong pai dih hiam cih ready taka i om dih pen nakpi takin ah thupi hi. Tua ding ah kigingsa in ah a om kim ding ah Zomi it le ngaih a kuamah peuh Topa in thupha hong pia hen, nakpi takin ah lungdam. Bye bye. Maikal teng.